Sprzęt jest gotowy. Ja również. Poczekaj! Wygrałem i czekam na medal. Dziękuję. O, dziękuję bardzo. Tararara. Dziękuję. Numer 1. To jest mała miejscowość, a wokół są same lasy. I powiedz, te lasy, one ci pomagają jakoś w tym prawieniu twojego sportu, czy wręcz przeciwnie, jak to jest? To zależy, czy przygotowuję się bardziej pod zawody górskie czy szosowe. Podgórskie to znaczy teren, to znaczy lasy ci pomagają, bo jedziesz po lesie. Zgadłem? Tak. Okej. Ty trenujesz od jakiego czasu już? Od 2011 roku. Trenujesz kolarstwo, ale to kolarstwo ma kilka odsłon, kilka oblicz. To znaczy, to jest jakie kolarstwo? Ja zaczynałam z kolarstwem MTB, ale trenuję też szosowe. Startowałam też na wyścigach torowych, ale najbardziej specjalizuję się w kolarstwie przełajowym. Matko, przełajowe. A my przełajowe to jest, to co to jest? To jest na przełaj przez łąkę się jedzie? Przełajowe kolarstwo uprawia się w zimę, jak jest mróz, jest dużo błota, dużo biegania. Jeździ się po terenie. To jest takie najbardziej hardkorowe? Znaczy, zależy dla kogo. A dla ciebie nie? Nie, to jest moja ulubiona dyscyplina. A czemu? Lubisz w błocie się taplać? Zdecydowanie bardziej niż jeżdżenie po szosie. A co, bo jeżdżenie po szosie jest nudne? Tak, według mnie tak. Aha. Jest bardzo monotonne i po prostu według mnie o wiele mniej się tam dzieje. Ty reprezentujesz barwy jakiego klubu? MLK z Baszta-Bytów. Mhm. Ale to nie znaczy, że do Bytowa jeździsz na treningi. Jeżdżę do Bytowa na treningi. Rodzice mnie zawożą raz w tygodniu. Aha. Tam w Bytowie masz swojego trenera, jeździsz na zawody. To wszystko jest dość angażujące. Ile czasu dziennie poświęcasz na kolarstwo, ogólnie rzecz biorąc? Dziennie od godziny do 3. Zależy też właśnie w jakiej porze roku. Mhm. Okej, a jakie masz sukcesy? Opowiedz mi o tym. Tak jak mówiłam, najbardziej specjalizuję się w kolarstwie przełajowym. Zdobyłam już parę pucharów Polski w tej dyscyplinie. Tak. Parę pucharów Polski. W tej dyscyplinie, w swojej kategorii, bo ty startujesz w kategorii W tym roku juniorka. w tym roku juniorka. Jesteś najlepsza tutaj na Kaszubach? Jak na razie tak. Może jesteś najlepsza, ale ja mam złoty medal. Brązowy, drewniany. Złoty jeden tu jest. Jak jeden to złoty.
Po wielu tygodniach zastanowienia w końcu zdecydowałem się na to, żeby wyruszyć z rowerowymi Kaszubami na wycieczkę i powiem szczerze, najpierw było słońce, było cieplutko, potem spadł deszcz, teraz wracamy, zrobiliśmy kilkanaście kilometrów i nie żałuję. I takie rzeczy dzieją się może nie co tydzień, ale 3-4 razy w miesiącu na pewno, gdzie można z całą rodziną wsiąść na rower i świetnie się bawić. Co to są rowerowe Kaszuby? Grupa Rowerowe Kaszuby jest to amatorska grupa, która łączy pasjonatów rowerowych. I nie tylko. Jeździmy na rowerach i nie tylko. Okazało się, że każdy lubi trochę biegać, trochę jeździć na rolkach, trochę spacerować. No i dzięki temu powstała Grupa Rowerowe Kaszuby, nie tylko rowerowa, czyli biegowa, spacerowa. Nawet morsujemy wspólnie, nawet morsujemy. nie? Zimą morsujemy sobie, żeby nie tracić czasu, żeby coś robić. Oczywiście zimą też jeździmy na rowerze, ale oprócz tego jeszcze robimy inne czynności, czyli biegamy, dużo biegu jest na pewno zimą, no bo jeżeli jest dużo śniegu, no to łatwiej jest biegać, no i morsujemy, nie? Wy założyliście tą grupę. Tak, jesteśmy założycielami. Dlaczego to zrobiliście? Dlaczego to zrobiliśmy? Z miłości, nie? Do siebie? Przede wszystkim Najpierw z do miłości siebie do też. rowerów, do siebie. No to jest taki pomysł, no co mamy robić w wolnej chwili? Jeździć na rowerach i kimś promować trzeba ten też, sport. fajnie, promować nie? ten sport, integrować ludzi, no i tak powstało Rowerowe Kaszuby. Taka mała kontuzja, wypadek na rowerze, sport to zdrowie się zdarza. No, połamane żebra i wykluczyły mnie w tym roku pływanie i dlatego duatlon. Bolało cię jak jechałeś? No, musi Nie, boleć, nie- nie? nie Ból bolało. przeminie, chwała pozostanie, umówmy się. No dobra, jak ci poszło? No bardzo dobrze, będzie podium. Co prawda dużej rywalizacji nie było, zaciętej konkurencji, przepraszam. Rywalizacja cały czas. Konkurencji nie było dużej, bo były tylko nas dwie. No ale ze sporą przewagą ukończyłam duatlon. Słuchajcie, wielkie brawa, kategoria Open, panie, w naszym kartuskim duatlonie. Anna i Natalia. Gratulacje, śmiało, jeszcze jedno zdjęcie pamiątkowe. Tata klepił kłeza, 3D za nią dół. Wywiązaje do łeza i fyksa podcygnął. Jedzę, tata, jedzę, tabaczkę zażywą. Łebę strząsę za kłeza, dej diabeł se urwał. Sebastian, No, na czym my siedzimy? na armacie S60 to jest armata przeciwlotnicza. No, a skąd ty to wiesz? Skąd? Z książek. Ja interesuję się militariami. Często tutaj bywam. Jako mały chłopiec każdy by chciał chyba mieć taką armatę u siebie w domu. No, chyba tak. A ty masz armatę w domu? Mam, ale w trochę mniejszej skali. To znaczy? 1,72. Czyli co, modelingiem Modeliki. się zajmuje? Tak. Sklejam modele, także takie armaty mam, ale w mniejszej skali, bo żona by mnie pewno wyrzuciła z domu. Oprócz militariów są jeszcze rowery. Tak. Skąd się wzięły rowerowe Kaszuby? Rowerowe Kaszuby założyli moi znajomi, Robert i Natalia. Wcześniej ich nie znałem. No już od jakiegoś czasu, tak? Oni tam zgromadzili wokół siebie jakichś znajomych z rodziny, z pracy i jeździli na różne wycieczki.
My żeśmy też mieli taką swoją grupkę. I kiedyś ich spotkaliśmy i tak razem się zgadaliśmy i od tej pory jeździmy wspólnie. Właściwie to już tam jest na wycieczce różnie, tak? Na początku było powiedzmy tam 10 osób to było maks, tak? A teraz bywa i czasami 20 osób. Jesteś na diecie. Tak, I czy obecnie. obecnie, tak. Czy jak ten rower ma się do tej diety? Pomaga. Bo oprócz tego, że normalnie, tak, jem tam mniej, jem tam ciemne pieczywo na przykład, nie jem słodyczy, tak, to waga diametralnie też schodzi, ale rower do tego dodaje jeszcze plus dodatkowe tam kilogramy, tak, które schodzą. Człowiek się lepiej czuje, bardziej żywiołowo do dnia podchodzi, tak. Tata skleczy z łeza i woła mac, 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 bo widzę, że tak łeza ucieka prosto w las. Biegu tata biegu, a Bóg zachwycił w gaz, bo żeby kłezę plemic, łatwiej włatwiał pas. Tam przed samym lasem był taki wielki dół, tam kłeza przeskoczyła, a tata prosto w dół. Bóg się przedtem zgubił. Kiedy pan wsiadł na rower? Na rower tak wsiadłem, prawdę powiedziawszy, 8 lat temu. Na tym rowerze przejechałem 70 000 kilometrów. 70 000 kilometrów. Na tym rowerze. A gdzie pan jeździł? Gro po Kaszubach. Tutaj po Kaszubach. Gro po Kaszubach. Kto by powiedział, że tyle kilometrów przejechał na tym rowerze? Ja bym w ogóle nie powiedział, że pan w ogóle przejechał tyle kilometrów na jakimkolwiek rowerze, ale wierzę panu na słowo. To jest rower, który w jedną rękę biorę i Rano pan wstaje, myje pan zęby i wsiada na rower? no... Jak to jest? Nie zupełnie. Nie myje pan zębów. Myję, ale trzeba śniadanie zjeść jeszcze. Bo nie byłoby siły jechać. I jedzie pan. I gdzie pan jedzie? No w tym roku miałem takie, po Mazowszu trochę jechałem, w armii, Mhm. Mazury. Mhm. No dobrze, ale to rozumiem, pan teraz mówi o wyprawach rowerowych, tak? Ale na co dzień też pan jeździ? Na co dzień też jeszcze, tak? Tutaj? Dzisiaj 38 km. 38 dzisiaj. To jest taka rozgrywka. Rozgrzewka. Żeby, A tak, żeby się zmachać, to ile pan musi trzasnąć w ciągu dnia? no ponad 100. Ponad 100. Zastanawiał się pan kiedyś, po co pan to robi? Wie pan, ja się dobrze czuję. Teraz niech pan powie głośno, przynajmniej wobec, ile pan ma lat, bo jeszcze pan tego nie powiedział. W listopadzie będę miał 83. Jeszcze raz. 83. 83. W listopadzie będzie pan miał. Tak. Ma pan jakiegoś kolegę, swojego rówieśnika, z którym pan jeździ na rowerze? Nie, nie. Dlaczego koledzy nie chcą jeździć? Nie wytrzymują, nie wytrzymują. Co panu daje tyle powera, co? No ja wiem. Zastanawiał się pan? Przyjechałem się raz, okazało się, że to jest dobre. I przedtem było troszeczkę różniej. Były papieroski, może inne rzeczy były. A teraz nie ma ani papierosków, ani tych innych rzeczy nie ma, tylko jest turystyka. Kaszyby na Quelle, czyli na rowerze. Śródpolne i leśne ścieżki wypełniają się rowerzystami. Rower staje się coraz bardziej powszechnym elementem kaszubskiego krajobrazu. Jednak różni są ludzie, którzy wsiadają na Queło. Jedni mają lat kilkanaście, inni 83. Czasem czynią to, żeby wspomóc dietę, innym razem, by zdobywać sportowe trofea.
wybierają się na weekendową rodzinną przejażdżkę albo prezentują zapierające dech w piersi powietrzne ewolucje. Choć ludzie ci są tak różni, to przecież coś ich łączy. To właśnie 2 koła, a także same Kaszuby, które zmieniają się na naszych oczach. Z roku na rok stają się coraz bardziej rowerowe. Biegu tata biegu, a Bóg zachwycił w gaz, bo żeby kły zeplemić, ład baksew łatwiał pas. Tam przed samym lasem był taki wielki dół, tam kłeza przeskoczyła, a tata prosto w dół. Byksa przedtem zgubił, bo bałden trzymał pas, a żeby ciebie kłeza, ten jasny piorun trzęsł.